He oído que eres una de las mejores institutrices del imperio. Alteza, es un gran honor estar a su servicio. Necesito que prepares a Cecilia para la boda y para lo que vendrá después. No se preocupe, Alteza. Me encargaré de enseñarle el protocolo real. Sinceramente me siento agobiada. No entiendo cómo mi hijo se ha vuelto tan irresponsable. Alteza, a veces el amor hace que la gente cambie. Supongo que ese beso fue una disculpa, ¿verdad? Lamento haberte acusado, pero tenía mis razones. Hoy entendí algo. Más que nada, quiero que sonrías a mi lado. No estoy del todo seguro de que usar a Cecilia sea lo más prudente. Si se enamora de mi hermano, se volvería un estorbo y no una útil herramienta. Mi señor, conozco bien a mi hija. Ella jamás se traicionaría a sí misma. No ha nacido para doblegarse. Eso ya lo veremos, William. Aunque debo advertirte algo, ahora tengo muchos aliados. No dudaré en silenciar a cualquiera que se interponga en mi ascenso al trono. Alteza, sabes que tienes mi completa lealtad, ya que usted es el legítimo heredero al trono. Es bueno que lo reconozcas. Alexander me quitó lo que por derecho me corresponde. No me conmueve que te hayas lanzado a salvarme. No me importa. Solo quiero tenerte aquí a mi lado. Claro, eres tan orgulloso como para perder algo que ya decidiste que es tuyo. Perfecto. Piensa lo que quieras de mí. Pero haré que me creas. Yo no lastimé a tu caballo. No puedo permitir que mi corazón sienta algo por él, o si no estaré encerrada para siempre. Hija, permíteme presentarte a Felipe, el medio hermano del emperador. No sabes cuánto me alegra poder conocerte, Cecilia. Tu padre me ha contado mucho de ti. ¿En serio? Claro, él y yo somos buenos amigos. Bueno, les dejo solos para que conversen. Qué suerte tiene la señorita Cecilia, siempre rodeada de hombres apuestos y educados. ¿Y qué deseas de mi Alteza? No creo que hayas venido solo a conocerme. Vaya, sí que eres muy directa, Cecilia.
No vine a pedirte nada hoy, pero cuando llegue su momento, te aseguro que ambos saldremos ganando. Hasta entonces, disfruta tu boda, Cecilia. Hijo mío, ¿acaso esto es una broma? No puedo aceptar que el gran emperador de Cairo se case en un lugar tan humilde como este. Pero a mi avecita le encantará casarse rodeada de naturaleza. Hijo, tienes que recapacitar. Esa mujer te llevará a la ruina. ¿Entonces usted me convertirá en una estatua con corona? No, mi niña, estoy aquí para enseñarle la etiqueta necesaria. El día de tu boda está próximo y nada debe salir mal. Pero tienes una ventaja a tu favor. El emperador está muy pendiente a los preparativos. Me dijo específicamente las flores que te gustan, no darte un corsé apretado y que tu vestido no sea demasiado pesado. Al parecer le importas mucho al emperador, señorita. Bueno, empecemos la lección. No quiero terminar de noche. Madre, necesito alejarme de aquí. Me iré un tiempo a la casa de mi tío Marcelo. Catalina, pero a ti no te gusta el oeste. ¿Qué vas a hacer allí? Madre, por favor, entiende que cada vez me siento más culpable. Estaba tan cegada por los celos que hice algo terrible. Hija mía, a veces hacemos cosas muy malas, pero lo que de verdad importa es que te arrepientas. Si necesitas tiempo para superar esto, entonces vete. Quiero que seas feliz, hija. No entiendo por qué aún no consigues información importante sobre Felipe. Alteza, le ruego que tenga más paciencia. Él es muy reservado. Recuerda que tus padres enfermos siguen respirando gracias a la medicina que les doy. Pero si no cumples con el trato, entonces vete despidiéndote de ellos. Le prometo que haré que confíe en mí. Avecita, tengo que felicitarte por haber sobrevivido a tu primera lección. Alteza, no te burles. Todo lo que estoy pasando es por tu culpa. Tienes razón. Culpa aceptada. Alteza, ¿no tiene hambre? Estás muy pensativo. Sabes, Elisa, mi padre decía que me quería, pero nunca se molestó en demostrármelo. En cuanto se enamoró de otra mujer, consiguió destituir a mi madre, que en ese entonces era la emperatriz de Kairos. Fuimos reemplazados como si no valiéramos nada. Así nació Alexander, el sol del imperio, el que jamás tuvo que rogar afecto. Y yo solo me convertí en un error que debía mantenerse elegante pero sin ningún derecho. ¿Y qué piensas hacer entonces? ¿Vas a rebelarte? Esperas a que lo diga con tantas ansias. Pero lamento no cumplir tus expectativas, Elisa. Sé que eres una maldita espía. Eres tan falsa como los demás. Felipe, por favor, perdóname. Desaparece ahora mismo de mi vista. No pude despedirme de ti, hermana. Y no fue por orgullo, sino porque me pesaba mucho la culpa. Y para poder perdonarme a mí misma,
Necesito alejarme. Espero que seas feliz, Ceci, y que cuando nos volvamos a ver, el dolor ya no esté. Señorita, debes inclinarte con delicadeza, con una postura suave, como si sintiera que flotara. Pues no estoy flotando, estoy al desmayarme. Hoy hay mucha calor. Cecilia, pero no pones ningún interés en tus lecciones. Esto no es un juego. Madre, deja de molestarla. Ya no habrá más aburridas lecciones para mi avecita. Pero hijo, esto no puede ser. Todos hablarán que tu esposa es una silvestre. Genial, así seremos recordados con cariño. Vamos, tengo que llevarte a un lugar. El emperador está muy enamorado de la señorita Cecilia. Mejor dicho, está hipnotizado, poseído. ¿En serio iremos al mar? Hace tanto tiempo que no voy. No puedo seguir esperando. Es hora de poner mi plan en marcha y que su boda huela a sangre, Alteza. ¿Y tú quién eres? Me llamo Noah y trabajo para tu tío Marcelo. Desde que llegaste, has estado encerrada, señorita. Si lo deseas, puedo enseñarte los lugares de por aquí. Ya me estoy arrepintiendo de haber venido a este sitio tan desolado. No diga eso, señorita. A lo mejor si encuentra algo que le guste. Y cada vez más mi corazón luchaba contra mi mente. Ese día fue tan hermoso. Solo éramos yo y él, sin corona, sin deberes. Estaba tan feliz que me dio miedo, porque siempre supe cómo huir, pero no tenía idea de cómo quedarme. Alteza, ¿qué hace aquí? Cecilia, mis planes se adelantaron. Las personas ya me han decepcionado bastante. Con mirarte a los ojos sé tus intenciones. No solo buscas el trono, quieres venganza. Cecilia, eres una dama inteligente, pero con un gran deseo de libertad. No ensuciaré mis manos a causa de ese deseo. Si no colaboras conmigo, tu familia será la primera en pagar el precio. Tu padre, ese supuesto aliado, podría hacerlo desaparecer como una simple mosca. ¡Claro! Ustedes lo único que pueden hacer es amenazar. Si Alexander te amenazó antes, tal vez no hablaba en serio, porque él te ama, y debes usar ese amor para destruirlo. Tú eliges el futuro, Cecilia, no lo olvides. Escúchame atentamente. Este es mi plan. Vivía entre mármol y sentencias, una corona, mil reglas y un corazón que no latía por nadie. Pero cuando te vi, mi ave amada, encontré mi alma que volaba perdida, ansiando atraparte.
máscara con una sola mirada. Sacudiste mi imperio sin una palabra. Pero cuando te vi, mi ave amada, amada, encontré mi alma que volaba perdida, ansiando atraparte. Dices que no eres mía aun cuando lo gritas con fuerza. Tus ojos me dicen que ya te tengo atrapada. Pero cuando te vi, mi ave amada, amada, encontré mi alma que volaba perdida, ansiando atraparte. La noche de bodas es perfecta. Alexander estará más que distraído, así que tú te encargarás de darle el vino que he preparado para él con tanto cariño. Avecita, ¿puedo pasar? Sí. Su Majestad, sabemos con seguridad que el ataque está planeado para su noche de bodas. Felipe usará a mi hija para envenenarlo con el vino. Por favor, Alteza, no se arriesgue más. William, has vigilado a mi hermano de cerca. Estoy realmente agradecido por tu excelente servicio. Pero he comprendido muchas cosas en estos días. Antes, cuando observaba a Cecilia libre, sentía la necesidad de arrancarle sus alas. Sin embargo, ese deseo desapareció. Me enamoré de verdad y quiero dejar mi vida en sus manos. Alteza, mi hija es testaruda, pero nunca podría traicionarlo. Pase lo que pase, encárgate de Felipe. Brindemos por nuestro matrimonio. Este vino está excelente, ¿no crees? Alteza, ¿y si estuviera envenenado? Por fin te liberarías de la jaula y podrás volar libre. Por eso lo bebí. Eres un maldito demente. Ríndete ya. William, al final me traicionaste. Felipe, yo solo cumplía órdenes del emperador. ¿Entonces todo el tiempo él lo supo? Siempre creíste que nadie te amaba, que eras el hermano olvidado. Pero el emperador te mantuvo a su lado a pesar de tus crueles intenciones. Y era porque te consideraba su hermano, pero es hora de acabar con ese lazo que nunca vistes. Si ya sabías todo, ¿por qué dejaste que llegara a este punto? Dime por qué rayos juegas con tu vida. Quería darte la oportunidad de que te fueras, pero maldita sea. Ya no puedo vivir sin ti, Cecilia. Yo había cambiado el vino, así que por suerte esta noche no morirás, Alteza. ¿Entonces mi avecita se quedará conmigo? Bueno, solo si me cumples tu promesa de calentar bien mis alas.
que hayas recibido mi carta. Muy pronto yo y mi esposo los visitaremos, pero quiero que sepas que estoy bien y que encontré la felicidad donde menos lo esperaba. Después de estos años a su lado, he descubierto que el amor no es una jaula como creía. Ahora me siento libre y feliz con las personas que amo. Pero tú, mi ave rebelde, siempre volverás a mí. Estoy convencida que nuestra historia será recordada, y no como el ave domesticada, sino como el ave que eligió amar al emperador.